Satem Chora Kotu Chorani MDC Dhirendra Deborma Lokuchuba Chuk Laitaniwo Yak Thagi Tongya Shalba Yakarino Lukurokno Chuba Thaniwo Shukangjak They Chuba Chuk Laima Thagya Klaibotongo Shalba Yakari Hanya Hai Kobuni Shalogo Lukurokno Ri Kutung Ri Chumyafari Tongmani Hai Chuba Chuk Laimani Bishing the MDC ni Fund ni Rangbai Amhai Keno Chuba Chu ni yak sukangai rewika surang shalobo haino MDC ni amchai ni bishing khopjak kari chugya nukhungno 24 ta khlai nok tangna ni bagai kari chugya nukhungnai no katal tin pai ya fari rewika MDC fund ni rangbai nukhung khungbrino ya fari rewika tin tei katal club tangna ni bagai club ni adongno bo haino tin ya fari rewika yang South Duma Chorani Modon Mohan Roja Para Botola Bishini Shokoban Para West Jamir Chora SK Parani Nukhung Khongbri Chugyano Katal Tin Pai Yafari Rewika Bebagai 120 ta Tinni 24 ta Klaino Yafari Rewija Ka Chuba Chu Tei Buskani Chalogo Bahaino Omai Klai Kari Chugya Nai Naino MDC ni Amchani Bishing Khobja Am Herangno Nai Chuba Chu Klai Jangnai Tei Kari Chugya Nai Tukjagi Butongo Chuba Nani Bagai Buskani Chalo Thakpla Yakari Chuba Jagi Butangnai Hini Koktuma Simon Kha Thakya Pai ka tong lai ro Roi sing ta khubai mele ye sing joto tonglai jaka phule bo sora bisara yang darna bisa sai tong jaka ge boba na tong jaka bisi kaya mane 6-4 বছর তো 6-7 বছর আগে tong jaka মানে bisa kai hino nok barinda darni nok barinda tongkha ya tarpore sing hino chekha phule nok je suate khao suwa jaka obona hambai anela dara nin mukai joton mohan tripura paran mukai modern para SB school Nokuri tin bai ka tong ra nokuri nokuri wati phai bai thakang ge chungra anya pan otong phayana ke bisini ka khana wati chamsro tong mang ke loke kutha bai khlai tha ke kutha bai khlai ke chung phayana ra chabi bilas ti amani belai khushi da khushi kha ko kuri ki ba chung ba Kereson karo bukuroi MDC Dhire ai muke sundori Dhirendra para tin jeri jangmani sini borom ganang MDC sahab Sarnong Dam Sara Kuju Saran MDC sahab Dhiren Deborma bini je wansumung bai sajaya sukjaya bini area ni 5 jona chung in total 120 piece kaisana 24 piece ke 3 rijaka bini MDC fan bai Chini botolani takuk jiten Deborma botola bisi bini para stokoman para bono rijaka tin khungchani nok khungchani tin rijaka 26 piece tei rijaka chini modon mohan roja para South Duma Sara andar joton mohan tripurano rijaka 26 piece tei oi jamishorani kaisa mongolokhi tripura randi dukhni tongjao bini kunu kuchu koroi nok koroi huk koroi muchaya manungya aboni chini MDC ni je wansomung bai bonobo 24 piece rijaka tei chini SK Para village committee ni bisingo tongnai Indrajit Deborma bomo nok koroi huk koroi watiyo 2 bosorong habin nok lomoi nok bai thangmani obo tuni chini MDC sahab ni je wansumung bai bono bomo hakena 24 piece rang 24 piece 3 rijaka am hakena chung teisa chini je MLA sahab ni je wan ko chini MDC sahab ni je wansumung bai teibo chung omo hake je nok koroi huk koroi Buni kuchu kurei omo hai borno chung nai tongo na ju tongo taibo omo hai manghangai chung taibo MLA abo teisa chung omo hai nai tu manghangai teisa MLA ni bukhak iko chini MDC ni bukhak tai rinan bagai
kisa maisa o tin rok rang rok ri nok tangnan mo chung chaitok lai tonglayo amlen chini MDC sahib ni je tuidul mungbai abo chung ek poisa aboni kono gari bara hisabo ek poisa chung borong thani naya chini borom ganang chini dem sora kuchu sora MDC sahib bini je wan sumung bai ek poisa rang naya caring tearing joto everything sab kisu chini MDC sahib no gari bara gura bara joto riyoi bini direct bini nogo tubugui post khai rifekya kono rang poisa najagya pura free ani mongge ang orni 48 kormchara TMP block committee ni secretary an mongke doblaki sutripura Borok bet kabar rok mangha begnai rok mangha tin tin paket na tin ni pheja obar ni nok okulung ni ora khana tong to besar bekhaya khana o ma bishi ma khenjene kha kono se suri kana buri mangta ni ko jenor bo buni kamera khlayo buin kamang hakachang antau labarai tungo thungo ai khai labaran thang tini ai labaran thang labarai na phayu ai phai na bo dang lawai bo tabu tukoi thang chau ka dang a kaham ma tungo kaham tungo tamai na labo Dhirendra koi tamo ani mung khalatika paran mungke paran to Panchanagar tabu agi kheto Ganganagar tabu Panchanagar